BJP, BJP, BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP, BJP, BJP zindabad. Zindabad, zindabad. घाटन में पहुंचाओ, हथियारों को दूर करन से उजियार, उजियारों फैलाओ, उजियारों फैलाओ। स्वाभिमान की जंग हो, रोजी रोटी ढंग से माना दी गरीबी अभिशाप नहीं है होती। रे हारिलो, हारिलो रे हारिलो, अरे हारिलो रे हारिलो। Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. BJP, BJP, BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP, BJP, BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Bagwi omo hai khe Monu hatio rally khlaijak, omono tei kisa sai khna. Jotono hambai, norok jotono sai mano. Chini Bharat borshoni sorbobrihot dol, chini Bharatiya Janata Party ni joy, chini NDA sorkar ni joy. Norok sai mano, goto 14 tarik chini Bihar ni kaisa result, chini rajyo ni result, Bihar rajyo ni result. O result o chini NDA sorkar ebong BJP sorkar ni je result prai 200 ni above, prai 204 ni upor result khaiwi tini Bharatiya Janata Party, NDA sorkar, tini BJP, chini Bihar rajyo gothon khaika. Obono naharmung naharwino tini Monughato chwng chini 48 Koromchar bwkhaktwi kaisa rally songothon khai kaisa bijoy misil udjapon khaika. Karon Bharatiya Janata Party ni chini joto karjokorta jotono utsuk sara rajye, sara Bharatborshe, sara mondol bepi chwng jotono utsuk je BJP ni songothon eto bore tori tongo ebong borok rajyoni borok, deshni borok, protita borok, jati, jonojati, jekono dhormeri borok tini BJP ni proti, Narendra Modi ni proti biswas je borok je protita Bidhan Sabhai, protita rajye jephuru Bidhan Sabha nirbachon wngo, Lok Sabha wngthung, Bidhan Sabha wngthung, jekono nirbachon, ponchayat nirbachon phano wngthung, ba tristoriyo nirbachon phano wngthung, jekono nirbachono BJP ni proti borok biswas ebong atmobiswas tongwino protita jagao bohu kaham result bai ekok sorkar khaiwi protita jagao borok ashirbad ri tong, jonosadharon chino ashirbad rio, Narendra Modi jino rio, BJP ni proti biswas riwino protita jagao chini BJP sorkarno kwplai khe tlango. Obono naharmung twino chwng tini jotono ei Koromchora Bidhan Sabha ni jubo somaj, sikla bodol, chini mohila somaj joto twi dului chini Koromchora uddog bai, mondoli uddog bai tini kaisa bijoy misil chwng songothon khaika. Nongno jotono hambai, jara oro phainai nongnobo hambai, nongni channel twibo chwng sahorna muchungo jara chini o Bharatiya Janata Party ni je ullas, je biswas borokni, obono naharwi jara tongnai, jotono yak koboknai chwng. Phaidi, Bharatiya Janata Party emon sorkar je borok chini sorkarni niti uddesho obono development, unnoyon, jati somproday kwrwi chini oro, dhormo somproday kwrwi, joto kaisano kok development nango, public ni jara kwrwi kwlwkjak borok chwng bono bahai khe tisawi chwng bono bwskango twiman, obono naharwino chini sorkar, chini party, chini naharmung samung, obono koinai norokni channel twi jara tabukbo nogo achugwi tongnai ba bipokhe jara uansugwi tongnai, karon BJP sara chini Tripura hao tai lama kunu party kwrwi. Tiprasani hamkrai wngthu, jatini hamkrai wngthu, jonjatini hamkraini bagwi tei kunu sorkar kwrwi, ekmatro sorkar ei BJP sorkar. Obono nongni channel twi sanai, jotono koboknai ang, chini 48 Koromchora mondolni hoite chwng koboknai, phaidi mililai chwng samung khailainai, Narendra Modi jini yakno ragrinai, BJP yakno rariknai, ebong chini Tripurano, chini mukhyamantri je uansukmani ek Tripura shrestho Tripura, o Tripurano chwng gothon khaiwi, chini Tripura hani joto borok jati jonjati ekoboddo mililai chwng samung khailainai, development ni phasing thanglainai. Hwnkhe tei kisa swngmung je Biharo tabuk je BJP kwplai wngmani yagulo bo tisa haino hai Santir Bazaro tisa nokrok sokjak kisa effect wngkha, omono tila tamo sanai? Actually, obo tani oro report kwrwi kho, tabuk ang sai mansuya kho je Santi Bazar tamo wngkha. Bihar ni sorkar tinbar, 15 bar, 15 bochor sorkar. Er age 2 bochor, lagatar tinbar hat-trick khaio chini sorkar, ebong agini tulonai Bihar ni borok teibo biswas khaiwi chini BJP no, Narendra Modi no, NDA sorkar no hamjagwi biswas khai teibo kwplai khaikha. Obono naharwi chwng oro ullas khaio. Hoito onek birodhi tongnai, obono jolimung tongnai, naslimung tongnai, jati somproday tongnai, dhormo somproday tongnai. Karon birodhi ni kam nungkha, karon birodhi ni thani kuno agenda kwrwi tabuk. Tripura hao kuno agenda kwrwi je rajniti thungnai moto kuno agenda kwrwi. Karon agenda chwng nukha CPM amolo sainna khai manya. Netani nogo thangya khe kuno kichu maya, netani yakung romya khe maya, rang riya khe chakri maya. Tini to sorkar ati kwrwi kha, BJP sorkar phaimani 2018 phaimani pore norok saimanna Tiprasa rok jati, jonojati, nini odhikar kwrwisa borokni odhikar nini nogo sogwi rwi tongo. Nini manthai nwng manwi tongo. Nini sanna nangya, dabi nangya, misil khaina nangya, Inklab Zindabad khaina nangya, dite hobe, dite hobe khaina nangya tini. Hingke birodhi ni thani kuno agenda kwrwi politics khainani, borok abono issue khaio, hoito jati kaisa issue phunuknai, hoito dhormo issue phunuknai, hoito bibajon ni rajniti phunuknai, obo sara tei kuno bibajon rajniti kwrwi, bongni agenda kwrwi. Obono jara chini nongni channel tei ang koina muchungo, chini Tiprasa jati jonojati jotono channel muchungo je chwng sothik jaga phaidi, sothik lama phaidi, karon BJP sara Tiprasani hamkrai kwrwi, e Tipra hani hamkrai kwrwi, e Tipra rajyoni 44 lokho borokni hamkrai ekmatro e BJP sorkar. Oboni bagwino nwng kobinai jara sentiment, jati dhormo ba bibajon tei rajniti khainai borok ba hachalo tongdi. Karon 25ta bochor ya 35ta bochor e Tipra hano kwlwgwi kwlangkha. Chini Tipra tini rajyoni uklogo kwlai thangmani jaga tini chini Narendra Modi 18 phaiwi chini tisai tongo, nok tini saimano, nok channel jara khainai nok teibo siwo bo. Tini rajyoni poribesh bo jaga wngkha naidi. Ang bekti manthuk, bo bekti manthuk maya thung, kintu somaj poriborton wngkha, somajni borok odhikar wngkha, sanani odhikar khomota mankha. Kintu bigoto tini chwng obo nukjaya, tini development wngwi tongo. Tini ang bektigoto odhikar, chwng nijeni manthai sathai chwng saimano. Age 2018 ni age 25ta bochor communist era khe jut sorkar, era khe Congress sorkar. Chwng to aphuru road oborod nukya bole, protibad khaima nukya bole, protibad khaikha hwnkhe thana bolong borok hinwi dajago. Protibad khaikha hwnkhe kuno na kuno case o jorito khaijago. Abo chwng nukha. Kintu tini protibad sara chwng manwi tongo. Tini protibad bo khai mano. Tini dopha jati hinwi jeto manwi dopha odhikar, gonotontro ni odhikar chwng khai mano, hinwi khainani sujug riwo sorkar. Obono parthokko, obono poriborton, obono democracy. Karon emon ek dol, obono democracy ni odhikar, nini democracy ni je odhikar, nini gonotontro ni odhikar, nono riwi tongo, emon ek dol. Obono ang chai tongnai joto ni thani, phaidi mili samung khailainai. Ati negative ba jatigoto manosikota twi ta hablaidi. Dopha tongo, dophano kebo buthaire kuno dopha tini dino 2025 si tabuk Tiprasa aswk bukaya. E Tripura rajyoni borok aswk bukaya je 2025 sono borokno jati dopha kwlwk riwi dhormo twi separate khainani manosikota tabuk dino jotono sio. Karon social media ni din norok hai jara sangbadigota kubui kokno tisai phunuknai rok phunugwi tongo. Karon tabuk dino borokno thokai maya, kubui lama phaidi, kubui jaga party phaidi, karon ei party sara chini Tripura hani unnayan kwrwi, development kwrwi, obono ang nini thang koimung phaidi milile samung khlainai. Jotono hambai.